ʻUa ʻite tātou te ʻūʻana noa atu ra teie maʻi, te piʻihia nā roto i te reo popaʻā, te coronavirus. Teie tirotiro e ʻo tei ʻitehia i teie mahana i roto i te hōʻē rahiraʻa, 73 fenua ʻati noa aʻe tō tātou nei ao. Mai te ʻōmuaraʻa mai o teie maʻi ʻo tei tupu i roto i te tahi atu mau fenua, ʻua rave te faʻatereraʻa o te fenua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha teie tirotiro ʻia tae mai i ō tātou nei. E nehenehe au e haʻapāpū ia ʻoutou i teie taime e ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata i roto i teie fenua tō tātou e ʻo tei roʻohia i teie nei maʻi, te coronavirus. Tē ʻimi nei mātou i te mau rāveʻa atoʻa. Tē putuputu nei te hōʻē tōmite arataʻihia e tō tātou faʻaterehau nō te pae o te ʻēʻa i te mau mahana atoʻa. E haʻapūrorohia tā rātou mau faʻaotiraʻa e piti taime i te hepetoma. Te mahana piti e te mahana maha, nō te faʻaara i te huiraʻatira, te ʻohipa e tupu nei i roto i teie nei fenua tō tātou. Parau mau, tē faʻahitihia nei te ravaʻiraʻa, ʻaore rā ʻaita, te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia nei e mātou i roto i te faʻatereraʻa o te fenua. Tē vai nei te tahi e faʻahapa nei ia mātou i te ʻore e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe e ravehia nō te aro i teie nei tirotiro. Nā roto e parau ia ʻoutou, vau iho nei, mātou iho nei, mau metua tāne atoʻa mātou, e tamariʻi tā mātou, e mau moʻotua tā mātou. Nā hea te hōʻē metua tāne e nehenehe ai e ʻore e ʻimi i te rāveʻa nō te pāruru i tāna iho mau tamariʻi nā mua roa? E mātou, vau iho nei i teie mahana, faʻariro nei au ia ʻoutou e mau tamariʻi nāʻu. E ʻimi au i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha tāʻu mau tamariʻi ʻia roʻohia i teie ʻati, ʻia roʻohia i teie nei maʻi. Tē vai nei te tahi e ani mai nei, e nō te aha e ʻore e ʻōpanihia ai tō tātou mau ʻōtiʻa fenua, ʻeiaha roa atu tātou ʻia fāriʻi i ʻō nei te hōʻē noa aʻe, ʻaore rā te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia mai rāpae mai. Parau mau, tōna tanoraʻa mau te reira. Terā rā, tē vai nei tō tātou mau tamariʻi atoʻa o tō tātou nei fenua, teie e noho nei i rāpae, i Pōrīnetia nei, tē vai nei te tahi o te mau taʻata Tahiti e ora nei i roto i te mau fenua ʻē, e ʻite e nehenehe e ʻōpani ia rātou, ʻia hoʻi mai rātou i te fare. E ʻua ʻite atoʻa tātou te rahiraʻa o te mau tūʻatiraʻa e vai nei i rotopū ia tātou, e te mau fenua e faʻaʻati nei tātou, mai te fenua Aotearoa, te fenua Tinitō, te fenua Tāpōnē, te mau vāhi atoʻa e poroʻihia nei i ō tātou nei, te mau māʻa e ʻamuhia tātou i te mau mahana atoʻa, te mau tauihaʻa e faʻaʻohipahia nei i tō tātou nei fenua. ʻAita e manaʻo ra ē, e haere roa tātou i reira. Te mea pāpū rā, ʻua ani mātou i te mau taʻata atoʻa e haere mai nei i Pōrīnetia Farāni nei, ʻia faʻaineine rātou i te tahi parau haʻapāpūraʻa mai roto mai te hōʻē taote ē, e ʻaita rātou i tupuhia i te maʻi. Tā tātou ïa faʻaheporaʻa i teie mahana, e tāʻu e tiʻaturi nei ē, nā te reira atoʻa, nā te reira atoʻa rāveʻa e faʻaātea nei ia tātou i teie mahana, i teie nei tirotiro, te coronavirus, e ʻore i tae mai i ō tātou nei. Nō reira, hoa here mā, ʻeiaha tātou e hema. ʻEiaha tātou e faʻaroʻo noa te mau parau e haʻapūrorohia nei nā roto i te mau rāveʻa a te natirara. Mea rahi ō tātou nei, tā rātou peu, maori rā, te haʻafifiraʻa i te feruriraʻa o te taʻata. Nō reira, i te tahi taime, ʻia hiʻo vau i tō tātou nūnaʻa, e ʻaore e tei roto noa ʻōna i te mataʻu. Tē parau atu nei au ia ʻoutou, ʻa tiʻaturi mai. ʻA tiʻaturi mai, ʻaita tō tātou fenua i roʻohia i taua ʻati ra. E tē parau atu nei au ia ʻoutou, mai te peu noa atu ē, e ʻitehia te hōʻē taʻata i ō tātou nei e ʻua roʻohia i te reira maʻi, nāʻu iho, nāʻu iho e faʻaara ia ʻoutou. E tiʻa mai au i mua ia ʻoutou, nō te faʻaʻite ia ʻoutou te parau tiʻa, e te parau mau. ʻIa ora na.